Prezidente EDTL esklarese, eletrisidade mate lakan iha semana ikus ne'e kauza husi dezastre naturais. Eletrisidade ne'ebé kontinua mate lakan liuliu iha semana ikus ne'e iha sidade Dili no iha área rurál sira, halo komunidade no deputadu sira iha Parlamentu Nasionál lamenta ho servisu empreza públika EDTL EP nian. Ho lamentasaun ne'e, Prezidente Komisaun Ezekutivu EDTL esklarese ahi lakan mate iha semana ikus ne'e kauza husi dezastre naturais. Ita haree kauza, hanesan ohin ha'u dehan, iha kauza tékniku no mós naun tékniku. Iha kauza tékniku, ita haree kona-ba ita-nia fasilidades, asesores sira ne'ebé ke tempu naruk ita instala, balu presiza tenke troka, i utilizasaun másimu tiha ona fora husi kapasidade trafo sira ne'ebé instala. Entaun sasán sira-ne'e, ne'e parte husi téknikus ne'ebé presiza haree, i iha balu akontese tanba uzu enerjia boot liu tiha fali ita-nia kapasidade trafo ne'ebé instala. Entaun, EDTL halo ona substituisaun ba trafo balu, halo mós trafo sisipan iha área balu, ne'e meiu sira ne'ebé ita halo para aspetu tékniku ita haree. Aspetu seluk kona-ba dezastre naturais ne'ebé akontese, ne'e aspetu fatór naun tékniku. Ita haree iha semana hira ba kotuk, udan anin kuaze territóriu laran tomak, ami simu relatóriu husi munisípiu hotu-hotu, akontese udan anin, ai-monu, rai halai, mota tun, sobu ita-nia ai-riin, ita-nia fiu sira namtati husi kanál, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ne'e hotu hola parte ba iha avaria sira ne'ebé akontese iha munisípiu sira. Entaun, iha informasaun, ohin ita relata ne'e sira-ne'e ba ita-nia na'i deputadu sira. Iha mós aspetu seluk, dala ruma aspetu umanu, ita iha fatin balu ke ami rejista ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade, ita-nia labarik sira, dala ruma halimar, sira tiru, halo nakfera ita-nia asesór sira, hanesan cutout nia tubu, ne'e sira-ne'e, i akontese dala rua dala tolu, ne'e mós kontribui hotu ba iha ahi mate lakan. Mas maioria ita rejista iha semana tolu ba kotuk ne'e ita rejista, ita bele dehan katak maioria ne'e kauza husi dezastre naturais. I EDTL nafatin fó atensaun másimu para depois halo intervensaun nune'e bele restaura lalais. Ita nunka husik para depois ema la asesu. Klaru ke intervensaun neineik no tarde uitoan atu restaura tanba ita-nia sistema sira-ne'e sistema manuál hela. I servisus ne'ebé iha tuir ita-nia kbiit no kondisoens, rekursu ne'ebé iha, ita esforsu hotu-hotu halo para depois ba oin ita minimiza risku sira hanesan ne'e. Orsamentu Jerál Estadu iha tinan 2025 ne'ebé aloka ba EDTL hamutuk tokon 166 liu. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.